Maitei horyvéva opavavetépe, kuñakarai karaikuéra opavavéva, ha pe sãmbyhyhára tembikuaajára Matilde Galeano ha mbo'eharakuéra omoirũva chupe, ha pe pemohu'ã pene mbo'esyry, oĩ umi oñepyrũramóva mbo'esyry kuaa ypy oñembohérava ha upéi umi ijyvatevéva mbo'ekuaahára ha mbo'erekokuaahára. Péina mokõi ary rire pe mba'asy ruvicha, pe pandemia ohasa rire péina ikatu jey ko'ápe Areguápe ha heta távape ko ñane retã tuichakue javeve ñañombyaty ha jajapo koichagua aty. Ko mba'e porãite ajépa jahechahápe ko ka'arúpe ápe heta ñande rapicha ápe oĩva kuñameme ko ka'arúpe. Mba'éichapa og̃uahẽ pe ijapýpe ha og̃uahẽvo ijapýpe ogueraha pe mba'e porãite heta omongerasy va'ekue, heta ára oipy'apy va'ekue chupekuéra, heta ára ombovy'a jepe ichupekuéra. Ha péina ko'ág̃a ñamog̃uahẽ ha'e haguéicha peẽme ipahápe ikatu hag̃uáicha upéi ñañepyrũ jey peteĩ tape pyahu. Opa peteĩ tape ha oñepyrũ jey ambuéva. Ndaha'éi pe tape opaitéva ñandehegui. Ha opaitéramo nañememo'ãvéima ko'ápe, ajéva. Ñaimétama ambue hendápe opa sapy'áramo ñandehegui pe ñande rape. Ág̃a oĩta hína upéi tenondeve oty mba'e pyahu. Che Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rérape amog̃uahẽ peẽme heta vy'apavẽ ko mba'asy ruvicha ha'e haguéicha peẽme heta apañuãi ogueru hendive. Heta mba'e itapykue, heta mba'e imbegueve, heta akãrasy avei ogueru hendive. Ha péina jahasa jahávo, jahasa jahávo ha pe iporãvéva ikatu rehe ko árape ñaiméma ko'ápe vy'apópe ha jajapo kua ko aty, ajépa, ha ko aty rupive jahechakuaami ápe ñane irũnguéra omohu'ãva opavavete ha'ekuéra imbo'esyry. Che ajourese chupekuéra peteĩteĩvape g̃uarã peteĩ jepopete hatã porã pe og̃uahẽ rehe, omog̃uahẽ rehe ijapýpe, omog̃uahẽ rehe ijapýpe pe imbo'esyry. Ha pe guarani ñe'ẽ rérape ikatu hag̃uáicha avei ha'ekuéra osẽ ha hembiapo rupi tomombareteve pe ñane ñe'ẽ ha pe ñande reko Paraguái. Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omboty mbohapypa pokõi ary, 37 años, oñepyrũ hague hembiapo. Ha péva pe tembiapo ápe oĩháicha penendive, ko ka'arúpe avei roñepyrũ pe kóa ha'e hína mokõiha mbo'esyry ñemohu'ã. La segunda colación ha ou hapykuéri 98. Ko'águi che añepyrũtama aguata aha heseve mokõi jasy rupi kóa ipukúta hína. Oikóta Concepción-pe, Amambáipe, Alto Paranáme, Itapúape, koichaguaite aty ápe jajapoháicha oikóta umi rupi. Ko'ẽramo ojejapo va'erã mboka, arroyo y estero-pe ha ohóta heseve. Ha amombe'usénte peẽme akóinte ha'eháicha jepi ñande retaha. Ikatu ko'ápe jaipapa ja'e ñaime ápe ñaiméva ha oiménepa oĩ ambue tenda rupi ha oĩ heta peẽichagua, hetaiterei tapicha. Ko 2022-pe pe mbo'esyry kuaaypy, pe curso básico omohu'ãva Ateneo-pe ojehupyty 120 mil tapicha pe kuatia'atã oguerekóva. 1988 guive. Ha jepémo ko'ág̃a pe ary ohasava'ekue pe ministerio omboty pe mbo'ehára mbo'esyry, ko'ag̃aitépe ndoroikuaái mba'éreva, roime jey hína hapykuéri ikatu hag̃uáicha ojepe'a jey. Péva pe mbo'esyry omohu'ãva oĩ 30 mil tapicha Paraguái tuichakue javeve. Ha péva ári jey oĩ peẽicha ajépa omohu'ãva pe mbo'ekuaahára mbo'esyrýpe, curso de licenciatura, haimete 10.000 peẽ peime. Ñambyatýramo opavavetévape. Ha péva ári oĩ hína umi poravopyréma, umi hi'arevéma ohupytýva pe mbo'e reko kuaahára kuatia'atã, título de Magíster en Lengua y Cultura Guarani, umíva haimete su tapicha mil oĩ hikuái hína ko'ag̃aitéramo Paraguái tuichakue javeve. Ha péva ári oĩ pe ipahapegua, umi omohu'ãva pe mbo'erekokuaahára oñehenóita chupekuéra ojapo hag̃ua pe ipahapegua hérava tembikuaajára mbo'esyry, el curso doctorado. Ha péva pepeve ikatúta ñag̃uahẽ upe rire hína. Pepeve ñag̃uahẽkuaa. Péa ohasa ohasáva Ateneo-pe ohasa haimete poapy ary, ocho años, ñañemoarandu pearã. Ápe umi ohupytývape kuatia'atã mbo'erekokuaahára rehegua, umía sa'ivéramo seis años ojapo oñemoaranduha guaraníme. Ha péa iporã, ha iporã ha'ekuéra ikatupyryháicha peẽ pendekatupyryháicha, hetave tapicha ikatúta avei oñembokatupyry. Oĩ heta ñane retãme ohayhúva pe ñane ñe'ẽ, jepémo péicha ndoikuaaporãiva. Heta jey oñeporandu chupekuéra mba'érepa oñembo'e va'erã, araka'e guiépa, oĩ heta ndikatúiva ombohovái umi ñeporandu. Ha peẽ peñemoarandúva peikuaáma. Ha peikuaáma avei mba'épa pejekuaa umi sapy'ánte osẽva he'i ma'erã piko oñembo'e va'erã guarani. Ñande jaikuaáma ma'erãpa. Ha upéva pe mba'e tuichavéva ko ñane retãme guarani rupive. Ñande mbeguekatúpe ñamosãso jahávo umi mitã'ikuéra, mitãkuña'ikuéra guaranímente oñe'ẽva. Ñande jaguereko heta umía rehegua. Haimete cuarenta por ciento ñane retãme oĩ gueteri tapicha oñe'ẽva guaraníme térã oñe'ẽvéva guaraníme. Ha umívape akóinte ojehovapete castellano añómente oñembo'éramo chupekuéra, oñembo'egua'úramo chupekuéra. Ñambyasy jaikévo mitã'ikuéra apytépe mbo'ehao rupi ha ñañe'ẽ chupekuéra castellano-pe hovasy, ijurujái, hovaygua ha omaña mombyry hikuái. Ág̃a jaikévo chupekuéra guaraníme hetia'e opukavy ha oñeñandu porã, oikũmby umi mba'e oje'éva chupekuéra. Ha pearã peẽ pejúkuri ko'ápe peñemoarandu, ikatu hag̃uáicha pesẽ ha pemosãso umi umi ñande rapichápe. Upearã katuete pehendu mba'éichapa kuehe ambue guie oĩ peteĩ marandu ou ohóva opa rupi rei hína. Ha oĩ peteĩ ñande rapicha, peteĩ puraheihára, ndahi'aréi Ateneo-pe rohechakuaa va'ekue chupe, hérava Néstor Amarilla. Ha oguereko peteĩ ita'ýra, ha pe ita'ýrape omoĩ chupe herarã mbohapy, mokõi España ñe'ẽme ha oiporavo peteĩ guaraníme. Ha oho ojerure ñane retã ruvichakuérape omboguapy hag̃ua pe téra guaraníme, ha he'i hikuái chupe nahániri ndikatúi. Ha ndaipóri pe ã oguerekóva pe tĩgua, ndaipóri pe y pe oguerekóva pe tĩgua ha upéva oje'e chupe ndikatúi. Ha heta ojejopy ojejopy chupekuéra ha péina ko'ág̃a omboguapýma pe ita'ýra réra. Ha'e ombohéra ita'ýrape Sãve'y. Sãve'ỹ he'ise hína sin más atadura, libre. Ha ja'étaramo upéva hesakuaitépe libertad. Péva pe téra ha'e oiporavo va'ekue ita'ýrape g̃uarã. Ha oĩ sapy'ánte he'íva mba'éichapi upéva pe téra omoĩta chupe ha che ha'e jepi opavavévape mba'épa he'ise Pedro. Ha Pedro ngo he'ise piedra. Ha piedra ngo oĩ hérava péicha ahí ñande rapichakuéra mba'éicha pe guaraníme ndikatumo'ãi ñambohéra. Che areko peteĩ che rajy hérava Anaí Mburukuja. Ha iporã pe téra. Oĩ ombohérava peteĩ puraheihára katupyry omanómava, Víctor Pato Brítez, oiko va'ekue Ciudad del Este-pe, Mainumby ombohéra itajýrape. Máinopente ojekuaa. Oĩ ombohéra peichahápe Jeruti, oĩ ombohéra Amaru, oĩ heta téra ko'ág̃a oñemoĩva mitãmimíme. Ha peichahápe avei jahechauka pe mborayhu jaguerekóva pe ñane ñe'ẽ rehe. Upévarente ha'e peẽme mba'éichapa pe guarani oiko ñande apytépe, oiko ñanendive, omoañete pe ñande rekove. Ha pévape hi'ã opavavete ápe peiméva pehechakuaami akóinte pemomba'eguasu. Ndaha'éi voi ko Ateneo-pe pemomba'eguasúrã pe ñane ñe'ẽ guaraníme. Pe arayhupápe ñande jaju, pe arayhupápe ñañemoarandu, pe arayhupápe ñamba'apo. Che ambojo'ajo'a peẽme pe aguyje, pe jerovia rehe, ha pe oĩ pende apytépe che aikuaa are guivéma, umi toguapy Margarita hína, che remimbo'ekue avei Instituto Superior de Lengua-pe ou ko'ápe omohu'ã, ha jepémo itapykue'imi pe og̃uahẽ ipópe pe kuatia'atã, og̃uahẽma oĩ avei Miriam, hendive heta añomongeta avei, ha oĩmba hína ko'ág̃a, ha og̃uahẽmbaitéta umi omohu'ã ramóvape avei. Ha pe mba'e che mbovy'avéva ko árape ko'ápe mbo'ehára Francisco avei. Francisco peteĩ mbo'ehára katupyry. Ndaha'éi oĩ hague rehe ko'ápe ha'étava chupe. Ha'e ymágui ojepytaso, ombo'e jepe ko'ápe, ko'ág̃a omotenonde Dirección de Cultura táva Luque-pe. Ajépa ha mba'épe ha'e oñeha'ãva hína omombarete pe guarani. Angeténte oñomongeta he'i che hína aiko hína amoañetese aipotáma oĩ pe Secretaría de Asuntos Lingüísticos Luque-pe. Ha ohupytýta hína. Imbegue'imi sapy'ánte, oñembotavy'imi sapy'ánte chugui ág̃a ha'e ojepytaso hína. Avave ndojokomo'ãi chupe, ohupytýta. Ha péicha avei ñande, sapy'ánte ñasẽ chupe tapépe pya'e porã sapy'ánte imbegue'imi. Ág̃a og̃uahẽha og̃uahẽ katuete pe ñande kerayvoty. Heta vy'apavẽ peẽme ha pe mbo'ehára Matilde-pe mokõipa poapy ary he'i ha mbohapypa ary, treinta áño ko'ápe. Mboy mbo'ehára rupi oĩ ko'ápe oñemoarandúva. Mil katuete jahasáma. Mil mbo'ehára ha chéve g̃uarã ndajavýiramo maymavaite omba'apo hína. Ha péicha umi mohu'ã pe mbo'esyry kuaaypy ha ko'ápe oĩma pende apytépe mbo'ehára pyre ko'ág̃a mbo'ekuaahára, mbo'erekokuaahára avei. Upéicharamo péva orembovy'a oĩhaguére akóinte peteĩ okẽ ojepe'áva táva Areguápe. Oĩmi avei táva ruvicha akóinte omoirũ Ateneo rembiapo. Ha ndikatúi che resarái vai mbo'ehao Domingo Martínez Irala-gui aja. Ymaite guie pépe pe okẽ ojepe'a ha pépe oñemohenda pe guarani. Ha pende rógape, penendive ha apegua mbo'ehára katupyry ndive peñemoarandu. Upéicharamo vy'apavẽ jey peẽme ha aguyjevetémante che rendu hague rehe ha tajahasa porãite ko ka'aru ko tenda porãitépe avei. Aguyjémante.